dalej. Nie, jeszcze nie. Das heißt, kommen noch zu viele. Yes. Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of Captain Bartolome Basic and all the entire crew, I have the pleasure to welcome you on board. This is the Airbus A320. My name is Anna, and together with Emilia, Carolina, and Małgorzata, will take care of you during this flight. Our flight to Gdańsk will take 1 hour and 20 minutes. As your safety is high priority for preparation for takeoff, please fasten your seatbelts, close your trigger was open the window flight. Thanks for choosing Wizz for your flight today. You wish a nice stay on board. Dzień dobry, szanowni państwo, kapitan Bartłomiej Pyzik wraz z dzisiejszą załogą witam państwa serdecznie na pokładzie samolotu Airbus A320. Ja nazywam się Anna i wraz z Małgorzatą, Emilią i Karoliną zaopiekujemy się państwem podczas dzisiejszego lotu. Nasz lot do Gdańska potrwa godzinę i 20 minut. Państwa bezpieczeństwo stanowi dla nas priorytet, zatem w ramach przygotowań do startu prosimy o zapięcie pasów, zamknięcie stolików, odsunięcie okien. Dziękujemy, że wybrali państwo Wizz na swój dzisiejszy lot. Życzymy państwu miłego pobytu na pokładzie. Ladies and gentlemen, at this time, please pay attention to the cabin crew as they demonstrate the safety features of this aircraft so that in the unlikely event. Samolot posiada 8 wyjść awaryjnych, two doors in front, 2 wyjścia awaryjne w przedniej części samolotu, 2 emergency windows are in the cabin, 4 wyjścia przez okna w części środkowej, and 2 doors in the rear oraz 2 wyjścia awaryjne w tylnej części samolotu. In the event of evacuation, leave your... Cabin crew, take off.
Ladies and gentlemen, welcome to Gdańsk Airport, where the local time is 20 minutes past 5 p.m. Please remain seated with your seatbelt fastened till the fastest seatbelt sign has been switched off for you. Please open the overhead compartment carefully and please take your own personal belongings from the seat pocket in front of you. Thank you for complying with no smoking policy. We would like to advise you that smoking is permitted only outside the terminal building. Captain Bartłomiej Pyzik and all the entire crew, thank you for flying Wizz Air. We hope you have enjoyed the flight with us and we wish you a nice stay in Poland. For those of you on return journey, we would like to welcome you home. Thank you and goodbye. Szanowni Państwo, witamy na lotnisku w Gdańsku. Jest godzina 17:20. Prosimy Państwa o pozostanie na miejscach zapiętymi pasami do momentu wyłączenia sygnalizacji Zapiąć pasy. Prosimy o ostrożne otwieranie półek oraz upewnienie się, iż zabrali Państwo